السلام عليكم الناس الكل مرحبا بكم. الفيديو هذا مخصص لجماعة الباك توت لي سيكسيون. يحكي على الفونكسيون كومبوزي موجود بارتي في الليميت كونتينيتي. داكوغ شابيتر معناها سو تيتر جديد ما تعرفوش في التروزيام اني. بون نحكيو في ساعة طرف استوار على التروزيام اني الحاجات اللي تعرفوهم وبعد للفونكسيون كومبوزي. في التروزيام اني شفتوا هذا، شفتوا اف دو اكس بلس جي دو اكس اف بلس جي دو اكس. هذه كيفاش نحسبوها؟ تولي اف دو اكس بلس جي دو اكس égale à combien? C'est x moins 1 plus racine de x. زاد شفتوا f moins g de x égale c'est f de x moins g de x. C'est x au cube moins 1 moins racine de x. كيف كيف زاد f fois g de x fois v1, donc tu as les f de x fois g de x. Donc هذه شفتوها في البروبريتي sur les fonctions troisième année التريمستر الأولى. Donc f de x c'est x au cube moins 1 fois racine de x. Donc هكا صافا. ترى كان ناخو نحسب f de 3. Donc باش ندخل توا في الفونكسيون كومبوزي. Donc on calcule f de 3, l'image de 3. f de 3 égale à combien? C'est 3 au cube moins 1. ردوا بالكم 3 au cube مش 9. 3 au cube c'est 3 fois 3 fois 3. Donc ça fait, donc نحط هذه moins هذه bon ça va خليوها moins 1. Donc c'est 9, ça fait 27 moins 1, ça fait 26. Donc j'ai de 26, نجم ناخذ زيد 26 نحتاجها من بعد. C'est racine de 26, تاخذ racine de 26. Bon, donc حسبنا f de 3. ترى كان نبدلو 3 نردها f de g de x. ريتو واش عملت؟ معنا في بلاصة 3 ولات جي دو اكس، معنا في بلاصة الاكس لهنا ولات جي دو اكس، معنا on remplace x ici par g de x. Donc égal à combien? C'est g de x le tout au cube moins 1. Déjà عندي g de x هذه c'est racine de x au cube moins 1. D'accord? Racine de x au cube moins 1. باهي انا حسبناها. هذه نورمالمون مختلفه على هما ثلاثه، خاصه على هذه ما تعملوش كومباريزون، معناها لا علاقه هذه بهذه. هذه فوا وهذه اف دو جي دي اكس، معناها جي دي اكس ولا انتيسيدون تاع اف. باهي هذه شنو تتسمى نورمالمون؟ هذه فيها نوتاسيون سي اف رون جي دو اكس. هذه تتسمى نوتاسيون تاعها رون. داكوغ. ريتو الفرق ما بين هذه وهذه، هذه فوا وهذه رون. ما عجبتكش هذه، دونك اف اونتر بارونتيز جي دو اكس او رومبلاس اكس بجي دو اكس. داكوغ، او رومبلاس اكس بجي دو اكس. تراه نقلب، دونك نعملو مش اف دو جي دو اكس، نعملو جي دو اف دو اكس. جي دو اف دو اكس. Donc égal à combien? Ah oui, g. On remplace x par f de x. Il y a une racine carrée de f de x. Égal à combien? Racine carrée de x au cube moins 1. Donc la notation terre c'est quoi? C'est g rond f de x. D'accord? Et tout. Donc مختلف على هذه. دونك كيما تشوفوا لهنا اول ملاحظه شنو نقول؟ اللي نقول لي اف رونجي سي ديفيرون دو جيرون اف. اف رونجي ني با توجور جيرون اف. فما دي كا بارتيكولير باش نشوفوا توا، معناها ني با توجور فري، معناها بريسك الفونكسيونات الكل
ناخذ deux fonctions ما تنجمش تلقى f rangé égale à giron f كان شي في quelques cas نعطي exemple هذه différent mais n'est pas toujours vrai hein. Donc أنا نعطيكم exemple بالنسبة ل f rangé égale à giron f نختار مثلا f exemple آخر exemple 2 هذه l'exemple 2 قلنا مهتم بال f rangé égale à giron f نختاروا f de x مثلا égale à 2x و g de x égale à 3x d'accord donc خلينا نشوفوا لهنا f rangé de x égale à combien égale à f de g de x ou f de g de x تولي عندنا f de g de x c'est 2 fois g de x égale à combien c'est 2 fois 2x ça fait 4x 2 pardon g3 لهنا 3 تولي عندنا 6x d'accord ترى نقلبوا g rond f de x égale à g de f de x égale à 3 fois on remplace x fait g bel f de x 3 fois f de x le f de x c'est 2x 2x fois 3 ça fait 6x donc dans ce cas on trouve que f rangé égale à g rond f d'accord maintenant il y a quelques cas تلقى فيهم ال f rangé égale à g rond f mais il n'est pas toujours vrai hein ما ناخذهاش ديما مسلمه دونك كيما شفتوا لهنا هاو كونتر اكزامبل معناها نجم هذا يجي كي سي ام يقول لك جي رون اف ايكال اف رونجي يقول له نو واعطيه كونتر اكزامبل داكوغ تراه نعملوا توا ينجم يعطيك يقول لك اعطيني ليماج دو 2 بار ليماج دو 2 بار نرجعوا للاكزامبل هذايا ليماج دو 2 بار جي رون اف داكوغ ولا نجموا ناخذوا اكزامبل من عندي لهنا مش مشكل ناخذوا اكزامبل 3 هكا دونك ناخذوا فونكسيون كومبليكي ترايف f de x égale à x plus 3 sur x moins 1 ou g de x égale à x au cube plus racine de x. La question déterminer f rond g de 2 f rond g de 2 donc f rond g de 2 chez لازم لي نعمل تولي هذه c'est f de g de 2 هكا f de g de 2 معناها أول حاجة نحسب g de 2 g de 2 égale à combien كان نحط لهنا 4 تولي خير باش يكون الكالكول سامبل دونك هذه نحطها 4 donc g de 4 égale à combien donc g de 4 c'est 4 au cube 4 fois 4 16 16 fois 4 ça fait 64 donc 64 لهنا plus racine de 4 c'est 2 معناها ça fait combien 66 d'accord B هذه g de 4 معناها شتو اللي هوني عندنا c'est f de 66 donc f de 66 on remplace x l'année par 66 donc 66 plus 3 sur 66 moins 1 66 plus 3 ça fait 69 sur 65 d'accord donc ça c'est l'image de 4 par la fonction f rangée d'accord l'image de 4 par la fonction f rangée ترى la giron f donc giron f de 2 g rond f de 2 bon النوتاسيون نتاعها نجم نحطو entre parenthèses ولا بلاش فما زوز ينجمو يجيو donc g rond f de 2 c'est g de f de 2 égale mais انا نفضلها entre parenthèses لهنا خير كيما اللي شفناها مع مناول donc g de f de 2 تعطينا f de 2 c'est 2 plus عم نحسبوها f de 2 وحدها donc f de 2 c'est 2 plus 3 sur 2 moins 1 ça fait 5
d'accord, doit aller G de 5. Au G de 5, c'est 5 au cube, plus racine de 5, ça fait 5 fois 5, avec mouche 15, hein, 5 fois 5 fois 5, d'accord, ça fait 125. 125 plus racine de 5. Donc ça, c'est l'image de 2 par la fonction g rond f. D'accord? Donc ça, c'est qu'est-ce qu'une fonction composée ou le calcul simple. Donc تابعونا في الفيديو الجاي باش نحكيو على l'ensemble des définitions d'une fonction composée. Salam alaikum.